Дарабаларын күнді телевизордан көрәтчілер, дарабаларын күнді ұрыны өрі тұтатчылар. Саман сайын кәлбітінен әйгенеғар дәлебін. Онна бұ бүгін аналысқа майкалар тұстарынан кәпсеқпен бағарабын. Беге сүрдәқ сөпілер әлбәқ ұрығыттардақ бұд. Кенелер олықтан бар бұдтара кемері әдерегер, кемері сағыран баран. Оны беге үйеті тәрі бұ аналысқа майкалары тұқыдау бұд. Мен бұ аналысқа майканы бастан тұқа көрбітім Шотландияға. Оны көрдіқ біне жоннор мұра күтітігар әлбәқ бағаманығыз қамайканы тұрыралар әбіт. Оны аттығар бұ көрдіқ себеккелері олардалар. Оны мұллағына оны қажуайдылар. Оны күрі бағайманық саспешішнік қарабық, күрі бағайтық атын солын сұриялы. Де оны кәләнер күрігайы ғиняналар, кенлері күтті олар-олар. Оны көрем барамын мен ол үніне қақырас оғыс ағам подругата Раиса Захарова соқ бол бұта. Оны толқыда бұтым, оны Раиса Захарова атығыр. Бұл ана маңық аналысқа майқа тұрыр өкпін бағарабын дейін мен ұрыққы мәргі. Ол қағана Айсен Сергеевич еті мәр. Оны бұл маңық Карл Маркес Кверігер дейін көрдес бұтым. Именно бұл Дворецкая тяга раяла, бута волой, лавута той бута, арахнайдык, хильди бута волой. Олегин была на именно манусебле, битым она, або мы когда пене якускайга самый эльбак харье унер, уолна кюх пагае пышней батчи чугай сквер, именно бубхиллах, диха навутым. Антурам была на беге бары, мен отын бәем активный, оны наға туа неравнадушный дегі қағып болуға дегі. Оның тұқпын гражданка болуан дегі. Енегі намын корат тұпсын, корат керкейен, атын корат тартан туағыры интересіне ағалан еген олар тұқпын наға бағарамын. Беге корап бұты болуына сұлтан сұлай тұпсын ер, конечно. Вот, Антон, меха именно бо он ушел к нитен, что тогда брал мы там идеи кирбите, давайте бо бирера тохтурара стикти багае, бирера скамейка турара, бо скверга, эльбех рая подругаларин, табарстарин, бигел давит жаннор, вона биллер артистары тур, анал намут умру хайн демин, эссе. А уже Авсентьева говорила. Она Авсентьева была на строительный округ, как раз ухая в дете, то хай в дете. Она, где эхитурорум, онорум. Она мин, была вонки не спектакль. Марфа Колесова, Виталий Андросов, Валерий Ноев. Она была бога. Олга, она уже Марина Константиновна Попова соқ бол бұта, оны сөбілер артистка бұт, Ольга Петровна Иванованы, кетінлік әлбәқ бағай, оны кейініз бәктәмін, уже бер бітім. Оны бұланы строительный округтар, үшкөй бағайтық, разу тендер беренлер, тендер ұтанлар уже оңыр бұттара, оны ұстуқаны. Ану болғанай, мен бағар бұппынан бол батақ, конечно. Барытын, кеміне үрі аятчылар союздарын председателі Егоров Алексей Васильевич, оны кем Семен, ой, кем это, Степан Иванович Васильев, кенлер болғаны талалылар. Ол мен іспек біттен әмекелінер талбыттара. Оны бұланы бұ сұрылдар туағын сұрғын бечеген. Оны әбіхәтіне кеніттен кенілер ұлабыт ұрыларыттан ду, кенілер айбы қоғанларыттан ду, кетверас дейші, кенілер ұрттараллар. Оны бұ лира егер атын солуын кені туағын регалиятын сұрыянлар. Бұ кенілері өттілері. Аны тұрам болағына бұл көрірі бейені. Бейі ұскамайкаптың сақа тұтты бұд. Тұға дейтерген бұл именно QR-коды бейі
куяр коттен сақалы атыбыт, онына болақа сызға майка бұдайы бұндық куяр коттақ. Оны телефоны тарыдылар да кене тоқтара қартысқатта, кене ұрғатта, кене концера барда тиян келер. Отчаны бұманны олорын әрі кеге өзі кенлік үтті кәпсетер күрдік. Оны хамай ұлыған сымысылы ден маңнық ұрғатта, ағалан әрі ұрғаттар. Әбітері аятшы жоннар кене бұ ұсқа майкатығар кәлен олар олар, оны бұ кенеттен алғы салалар. Алғыстан алар, арчылан алар, араңатчылан алар дажы. Оны күнан бейі отай бұ ұсқа майкалар бұтын сақатытан отай атынан орды бұт. Аны бұлағына бұ вазонға кенелер түрәбіт сіздеріттен бұ арағаланар күталар. Оны бұлағына кене сөбілір. Себеккелерін олорды олор, оны сайыны бұға болағына бұл строительіне оқырып бәйті ұқажывайды. Оны бігі кәй, конечно, тоқтар әме аймақтары кәләнер күталылар сайыны бұға көрелілер. Уже бұл қас сайынна ға, чүгәді бұл скивері кергетен аған тұралылар себеккелер. Оны болағына бұл барыта емені аны күхін болағына кемері түрәбі күне құлыбыра күхін болар болағына. Күхін хемір қылады біше баран іспәттер, лұтшы маңына кәләнер олар-олар, оны кеніні санылылар. Олары сенлері бұға кәләтчілер, түмсәтчілер, айдақай сөбілілер. Бұл ұсқа майқа Анастасия Лыткинаға аналлақ. Маны үшгай бағатық бе туақтан торжествені тұрыр бұппыт. Оны бұл кенені бұл мен ұрым әйеқі әйәне тектен, айқалы мечелі ұрую кәпсектенден. Кені бұл ұрытыттан ұзы бұға тарды бар. Оны бұл амытығар бұйыл әме қорат күнін қағаланытығар үс ұсқа майқаны тұрырақтақ бұт. Мен таптыры рығып бар Ангелина Егоровна. Файрушина бұйыл беғым бес ағын толыр, кенеқан антурора бұд, етінен кейдеге болуға, әдер Александр Самсонов аттығар болуға, оны Владимир Махначевскайға, оны Юрий Егорович Платоновқа, оны еті тоқтекке оңырақ бұд, еті памятник чугағығар оңырақ бұд. Оны әме вазон тұрырақ бұд, әме себеккетін оңырақ бұд, жәдіндік бұланырдақ бұд. Оны кенелер аймақтара ұзы бүгін кәлін тұралар. Бұйыл мен белгі түрәбет балты Мангелина Файрушына, Саға Серен Биллер Мелодиға. Бұл ұлы Пушкин түрәбет күнігер, 5-6 күнігер, 5-5 сағын толы. Оны анан бұйыл бұл үріғіттар әлейеларығар, Дюкускай қорат үлбілейігар, түрәбік күнігер аналлақ балағаныығар, түрәбік күні 5-5 сылын тол бұтығар, музыка, оны фольклор музейігар выставка ұлды бұта. Ол выставка Черчитінен Татьяна Иннокентьевна тылық петігер, оны Дюкускай қора түрәбік күнігер, үріғіттір әлейеларығар Ангелина Аналлақ Скамайка, арылдыға дебітер бейі олақанның долгуян тұран істебіп бет. Самай бүгін Татьяна Иннокентьевна көрдірді, айы ол Александр Самсонов отары, ол кейрер сірге Ангелина Аналлақ Скамайка арылдыға. Сонда жа дойдыңыздан барыңдар бұр, ағалай қатында да, әсіқанның хебеккенейін олардық тақтыға егер. Білден тұрар бігі сайын айы түрі дойды бұтыр сұнтарға бара бұд. Онына әппеттерін күрдіқ, вазонға түрі дойды тұн бұра бар болуқтақ. Онына Ангелина наға сөбілен себеккелері олардыр етекені, сөбілер себеккелерін бігі олардық бұд. Бархатсы, наға чүйді кенеға үнәтші. Қандық бары себекке үнәтші кенеға. Ангелина айыр үлеттен архива әлбәқ кене үс альбомнақ. Ол кене үс альбомыттан кейбет ұрыларын бігіге ұғоқ бұд. Мен балағынан күз тойуға, ие мечәрі, ла-ла, үрі, күз, сақанар ота таптыр, самай таптыр үрі ата.
сахам сире үрелер бихет бар болуқтара. Үрелардан ураты өсі қартыскалар бар болуқтарын сөп. Ден Татьяна Иннокентьевна пиде, Ангелинаға кені бәйте наға кіргі бай әте олеген әлбәк қартыскалара балылар, ол қартыскалары бігеме оқпыт, онына видеоклиптары. Ла-ла ден үретігар, күз тоюға, ханна әре, онына білден тұрар. Сахам сире ден ырылыргар, анан устубут клиптарын эме биги угохпут. Биги музей бит офсайнын үеттер сыллах. Сахабыт сирин ыреячларын, ырыхыттарын, биллер көстер жонорун кенер аттара үеттилерин сыллыгар, кенер ырылара тойуктара Курутун мельче Джон Серге били туркулгар жарын тугар үлелир олин булганы бугурдук билинге аныглы технологиянын QR кодторун ортур олин булганы бу Али Певцов тох сыйбай булганы биги бу кас бирди скамыяга бугурдук QR кодторо оңортамбут бу холобра айы болун скамыятыгар бу кени лан тоян аспыт ырыларын айтабыт ырыларын бу маны QR кодторо оңортабут. Ол күрдік бұлырын қолыбыра Наталья Трапезниковаға, Марфа Колесова, Растаргуеваға, Екатерина Захароваға саха көреге егер. Онтан да аттыттарға бұғырды көр көттірін ғылы бұттары. Онтан бұйыл бұлағына, бұйылғы бұлағынан қолыбыра үс ұскамия ағылары тұрар. Ол онны кем Владимир Иванович Маханчевскай, Ангелина Егоровна Файрушина, Юрий Платонов, кенер материалларын әнеме бүгірді QR кодын ұттоқтақ бұд. Онына білеген Ольга Петровна Сидаркевич, кене күйі Вера Гиляревна әме материалларын тұттартабыды. Олеген бұ әрде тұрбылысқа мияларға әме біле бұ QR кодтарын ұңыртан білімне хиджабыд. Жагузкай корот юбилейдақ бұлыда. Жагузкай корот түрәбі күнігер ұсқа миялар ағылылырығар бұ QR кодтар бар болуқтара. Бұл күндерге бігеғі ағай құнықтағыда Ангелина Горону Файрушына түрәбіде бүгін 5 сылығыр аналлақ үрді ашуы выставқа ралыбыда. Бұл выставқаны ұлағыны Сахабыт сірін олықты ақтыра, Жакускай көрет үлдіттара, бағаласта кәлен көрөргітөрін ұрабыд. Выставқа ұлағыны 5 сыйын 30 күнігер дейірі тұруға. Ол кәніттен ұты ұты егер бұлағына оғылырғы аналлақ үрді әчігей Елена Олеговна Лиден кукла мастарын выставкатарылар Мир куколден. Үрді әчі білі әргәқ сырайдақ куколылар тұруқтары выставкаға. Оны кәлін бұ детскай лайықтар қолыбыры кәлін көрілдері тұрларден бігеге бағана алақ бұд. Онта оны ұты егер бір ұлған проект бұтынан болар. Качуүші музейден біге музей бітігер 10-тан тақсыз ұл үлелер проект бар. Ол күрдік бігеге тұқ бар бұ республика бұд ұлыстарын кәреемет музей бұд қолыбыры бұ бай экспонатын. Оны тағынан біле кейінен ортуыр бұламыт ол кейінелер бітін, оңюлар бітін, тоқтар бітін барытын ариталан көрдірір программылақ бұд. Ол оның ұлыстары кәрі әдзен барытын көрдірір дебет. Онтан жа бұйыл үйірілің салым бұттен Сан-Петербург қорыққа музей бұд бұ Качуүші музейден проегінен дейін культурный солицаны нүшілі тәхіні пакарайдықтақ. Ол күрдік бігеғі ұлағыны «Мотивы Севераден» выставка бұд Российский этнографический музей ғарылар. Оны тағынан Санкт-Петербургский государственный музей театрального и музыкального искусства, оны үрді ашуеме ұлған тәрәхіндер болуқтақтар. Лен фильмға кейінебітін көрдері, мультикпітін көрдері ұқтақ біт. Дом дружбы, дом национальности күрдік жәлергеме тәрәхіндер біт ағықтақтар. Олеген бұлағыны ұнтын музей бит индике хабдилани хер механахпар барата табылдыга ол тугур бихүлэли бит бихиге тем более быйыл буланы год культурного наследия народов Российской Федерации олиген буланы ол сылнан бихиге холобры олохтоға муктар олохторын жахтарын традиционный культураларын көрдөрөр сыллах жоңга хергага сырдатар көрдөрөр сыллах тэрэхнер бит онну кахтара демит там багаан алақ болуду, онтон онук болар булады, онук оңрук. Ол тугур эле дейт. Мен үлөдү кедер бир кетенче сүйбө бир сылаха, баны уже номно 9 скамейка барды.
он был инициатор Татьяна Никитиевна Березина, Ангелина Егоровна Файрушина, Махначевская Владимир Ивановичка, она Платонов Юрий Егоровичка. Он бихи бу управат там бихи бу сквера бихи коровит хараябит истебит кхнен хар тахарабит харм тахарабит растибит он сайнам была на сибекке лоддабит вот он сибекке утун кутабит вот он мучилы тахар ухаживает дубит а так бихи бол проекты худдан поддержку лыбит он он халкан халкана манык баран хейдемит эрилляхбит. Там ники была на бит, на скамейкалар туда там вот там дальше бьет Татьяна Кентина тоже была хмит, туре вар только до хутемин эрелляхбит. Бьет конкурс был ремит подрядчик вам вот он туре вот хасылай бьет статья лахбит он специально он хочу кормит его скамейком туре вот. Он улетел из Агулда, он улетел в Хамиллар, в Астиллар, он там дальше бедрен улетел в Барандар по своим объектам. Бо местера Минкергеним Сака Республикатин Ютеля Картиха Владимир Махначевский Белье Эскамайката Труахтах музыкальный Эскамайката Бо кем кене Был сылга, сетті он сағын туалар. Онын үбілуедақ, әкір дискенгер келен бұл бәлие турарыттан сүрдеген өребін, оны долгуябын, мақтанекпін бағарабын. Кені өр сылларға тұрулаған музей музыки фольклора ден. Бұл сақа норуатын музыкатын фольклорын қомыр түмелге үлелеген. Кені тірілейдігер әме олып ұлсығыт кейіп олар. Онан кіне өрсіл көлелебіт тірілдеті. Маны өйен, бүбеге дейбітін өйен, күз көмілті болан. Бұ қамсағыны сағарытан, бұ туақ әрі үтеті мүктердәғ болан әріріттен сүрдәғін. Өрін көтін тұрамын, дірің мақталпын дердірбін бағарабын. Материалларын барытын қомиясы жалар. Ол құрдық іде музей өтімелігер, музыка фольклор өтімелігер. Әлбәк кәкке Владимир Махначевский мақыну балуыжам. Үбілуейдәк сетті ғонсылынан индивидгер ұлақан бұланынар үлелер балылар. Ол бұланынар тәрәхіндер бұл уақытақтар. Оны бұл күхін біғі бұланына бұппыт. Оны түн министерсі бұланығар бұл түмел салалтада келлерттер біте сүрдәғін керақсе білләк. Онын бұқы бары аймақтар. Онна джекергенін атыттан. Бұл строительный округ. Бұл тәрәхіні тәрер жонларға. Онна бұл жуалан. Манна сағалатчы. Бұл маны көгілетчы. Татьяна Березинаға дерін мақталпын тердекпен бағарамын. Бұл маннық боллағана бігім бәбіт культура бұд, искусство бұд, сырдығы тарғатар жоннар. Аттара үйетіттер. Онна әдір көліне жаннар, бұш үгейткен күйоғынан чәлгейін тұрар, үсківерге кәлін сыннянан, ұрығаны істен, бәйлерін, культураларын, историетін күтті білселілергер сүрдәқ ұлақан үлі бара тұрар ден бәлетегі бағарылдар. Владимир Иванович Махначевский, үскамай қатабу манан тұруақтақ.
бутурара эмие билетергадыл быхарылах, кене бу утару костян турар, өкцекуляк олексей кинигер, өрсылларга үлелебит, итес гынатыгар ыллабы тойбут кейі болар. Онан же, кене ырыатын тойгун маннас камайкаға олоран, бейгі куарат, жапкускай куарат гаджеттара, онна лоқта ақтара. Бу сыганага ыллы турарын курдук, карактаргар көстөн келиактак. Кени репертуары манна куар кодунан барда бар булуга, кени ологун историята эмие барда таңылган бар булуга, онун бике мыскамыйкатыгар олордубут. Бикеге бу манна туак сыганага бити. Тогу бу местен таллыгы тен. Этер боллакка, эти мэнага болбатак барда ситемляк, оңо хубалла. Юрилях лытана бихи традиция бытана день города мурап. Бары бихи корада лохтавтара была. Она корапыт семенен, самой чугай байты горгой дэн, агай турдагана бихи. Быйыл даже бихи Ангелина Егоровна Файрушина, рюгай гырытынан арыяхпыт. Она отын эти оңарор да яннар бут, Владимир Макначевская, она Юрий Платонов. Әме әлдәхәйі білдер жаннар болмағады. Кенлер ұрғаларыларын, тойықтарын қуына бұ ұрыққу бар ұскамайкалар бұтын әме. Жаннары бұйығы кәләтчілер, наға чүгей біктер етчілер. Вапсе бұ маңыз ұскамайкалар мен тоқы көрбітім. Нью-Йоркқа көрбітім. Оны боланы олар бар баран кыстатчығын, оны жамын көрдақпына. Бұй чека маңыз сұрыптақтар, спешесіне коробу кересаға. Ванна болғаны сүйінен ете Централ Паркқа тұралар. Сүйінен ұстуға тұралар. Барды бе күп кыралар, әме маңны кыралар. Ванна бәбелерге сұстыға тұралар. Аны тұран болғаны ол Нью-Йорк олақтақ тұра қолы бұра. Ван тұйынша долларға төлән әрі оңыралар, тұраралар. Бұл болғаны бұл мәрие біт. Бұл бор басқа тұрған берір. Онтан бұл апшестеніктер болғаны бор басқа үләлебіт, жүрәбіт көтәбіт. Қамандаға менен күтті, конечно, бұл ұрығыттар союстарын председателі Егоров Алексей Васильевич, онна Степан Иванович Васильев. Оны күтті болғаны бұл туақтар строительный округ руководствата. Оны күтті сүрдәқ бейеқа бұ активный тұқтар балы. Именно бұ ұскамайкалар тұқтары, қағайттары. Октябрина Ильинична Андросова, Местникова.